Amin. Biar selamat dunia akhirat ya. Amin. Tuh kan, bagi segini aja udah doanya udah macem-macem kok. Betul, itu baru sayur asem. Sayur asem. Nah, lanjut. Udah enak nih, udah gurih Iya. nih. Tinggal nambahin lagi. Iya. Makan sepiring jadi sebabku, waktu mapas dengan liwat bari nyambat mau hajar, sayur asem dilupakan resepsi orang gedean. Biasanya pan begitu. Rangkepene, campurane, jagung mudik, kacangane, piring ongkos, rada ringan, makanan khas Patungkulan. Juga gampang, palane, ikan tembang, bakar aje, sayur asem, daun melinjo, tentrem panjang jodoh. Makan sayurnya di kodok, sayur asem bikin empok makan betul. Tuh, nambah lagi, Pok. Pastinya. Asal lo enak kagak nih sayuran saya, Pok? Bukan main, Bukan sedap main. Banget. Sedap kurang apaan, Pok? Ah, pokoknya udah sedap orang, apalagi tadi ikan tembang. Bang Pah. Waduh. Bang Fahmi. Bang Fahmi, terima kasih. Ini buat beli apaan ya, Pok? Buat beli apanya ini? Buat beli cabe. Nah, tadi kan cabe udah. Udah. Nah, kan ikan tembang belum? Kan? Belum. Ikan tembang sama gasnya. Nah, betul. Kenapa Pak ini sebutin? Iya. Bang Tolib tadi tuh. Buat Bang Fahmi, Bang Tolib. Terima kasih buat Bapak juri di sana, semua berkah Iya. berkah selalu. Makan.